Akara nĩkĩ? Nyie sitaa kĩvĩsĩ, nyie nĩĩtaa kĩvĩsĩ. Nĩ kĩtumi kĩla nĩĩtaa kĩvĩsĩ. Nĩkĩ? Oyu nĩendee kũea mavĩsĩ, endee onĩwa mbandinĩ. Nĩ yu ũkambĩa nĩtawa star mũtumĩa ata? Watoto cheki nĩ o ĩvĩsĩ kĩvyangu. Lakini wene kwĩtha aindavya. Lakini kwĩye kama kawaida nĩenda wambĩsya ũmatinĩa onthe. Ala onthe mamũtinĩte nĩenda ũmũsome wĩthĩe ew'ĩte onthe ala mamũtinĩte. Etawa kana ka Ra, Kaspana mwene atongosye ĩkundi ya Kesanongo Boys Band. Wambĩa kambĩa nĩ Chris Mutinda, kambĩa kũlũma na kũlũma. Dennis Mutinda Mũtuku, ũkambĩa wĩ sawa kabisa, twĩ ĩmwe mpaka Kenya, sawa sawa, na ũkethesya Kenya, ngalĩko ĩsu. Vincent Mwendwa, ũkambĩa ũu ata star kĩvĩsĩ, kũu Katheka Kai, tũmũkwatie loud and clear, kethya mũna ũsu mũno. Dennis Mutinda Mũtuku, ũkambĩa star kĩvĩsĩ, Kũlũma, vaa Athi River, KMC ũtũkwete nesa, asante sana. Mũna ũngĩ ũkwĩtwa Paul Pauls, ũkambĩa sho, yumĩte kala Mũthoka Mwania, ũkambĩa kĩndũ kĩkwa cho. Steve Ongene, Shabiki 001, ũmbĩte kũlũma na kũlũma. Francis Kanduko Wambua, ũkambĩa kĩndũ kĩkwa cho. Iseo Nicholas, ambĩa wĩ nthĩnĩ kabisa nĩ kũlũme. Kĩmbu Kĩmbu ũkambĩa kũlũma. Wesley Nyaga ũkambĩa Embu. Ngethesya onthe mpaka ma ngalĩko sya Kĩrĩtĩrĩ. Wĩsĩ walikĩla Kanyonyo wendaa kumĩla Kĩrĩtĩrĩ. Na ngalĩko ĩsu ve mũna wĩtawa Ndĩsya. Ũtĩsaa njava vu lelũnĩ. Nyie ketha ve vandũ nathi ũkamba. Na ngethĩa andũ maiteleela mũkũka. Ũtĩthĩa mwana ũtanyanya ũndũ wonaa vaa Emali, kana Sultani, kana Simba, vaa ũndũ wonaa ũkavika Simba. Ũkethĩa ũkũthĩĩwe mbemba ngalĩnĩ ũu. Vaaya Kanyonyo wenda, mwana wa mũkũka wĩthaa wovewe, ũlikĩtw'e vu ngalĩnĩ nthĩnĩ, sawa sawa. Bendez, Bendeza, ũkambĩa ndari kabisa, nĩ kũlũme na ketheka. Shabiki, Shababi Mike Bino Mwonga, asante sana, ũsio daktari wakwa. Vavaa ngalĩko sya Masaku Film Lab, etawa Mike Chalo Mwonga. Kana wende w'o no mwĩte Shababi, kana ĩthĩa Kababu, ngethesye brother waku, mũna wĩtawa Joseph Mwonga. Kana wende w'o no mwĩte ango wa mũkũka, ena mũna wĩtawa Caleb Somba, ũsu nĩ brother in law waku. Ũtavya ũme asu matwane, otherwise ũkambĩte ĩthĩa mũkũka. Na ango wa mũkũka, na wakomana mũna waku mũtane ũte kĩveti. Ũmwĩtaa ango wa mũkũka, kana ĩthĩa kĩveti ketha nũvikĩte yĩika yĩu. Na ĩndĩ Kisanungu ndeva, na nde ready. Kwamba kũlũma mwana. Nzee. Ya mbee. Ya kelĩ. Ya katatũ. Kisanungu. Wĩ chonjo? Nĩ chonjo, Mister. Mbona wĩ mũna? Ndiaĩw'a kama vandũ vetawa Kisanungu. Kisanungu nĩ ĩsyĩtwa yakĩtiĩtwe feeling sya wathi. Wĩsĩ, nyie noonie vandũ ikũna wathi Kisanungu. Amba kwona ta Ĩsandũkũ Boys. Nĩyĩtawa Kisanungu Boys Band. Nĩwĩsĩ, yaĩ matukũ 31 nookie. 31st, na ũna Katoloni kwa mwana wĩtawa Sila. Ĩĩ. Na nyie numĩte Legend nakĩlanĩlya vu. Yeah. Noona ĩthangũ yandĩkĩtwe ũguo mbĩa ĩthangũ watiie ũvuo na mpaka wa leo. Kĩthangũ kyaĩ kĩtambaa, na hadi wa leo ndiasyokelatye, na ndi ndiasyo no ngũna. Watiie nĩkĩ kwani nĩwesamba na nzĩngĩ kuma vau? Taĩ tũkũne 31st nĩ tukũ yĩmwe, lakini voka vaeta maweku. Na nona. Ũvombeie mbosi? Mbosi waĩ na maweku. Aye, kĩtambaa kwa. Kĩtambaa, yu nũndũ taĩ tũkũne 31 nĩ tukũ yĩmwe. Yu vandũ nanũke ĩngĩ tukũ yĩmwe, netha na issue. Isu ila syalikile thayũ na maweku ma kĩmũsyĩ. Ĩĩ. Ũsu wakwoketwa vĩ tukũ yĩmwe. Wethĩe mbandi no Wasya ndwina. Ndiasya ndisĩnĩ. Ũndũ waona ta wathimwa ĩsũsũ nĩwĩtiwe. Ona ta wathimwa. Nĩ tukũ yĩmwe na nĩvangĩte ndanzi. Waĩ mũkosi nũndũ akĩla mwaka naĩ. Akĩla mwaka naĩ ata sũsũ nĩwambatie na 31st na wana nasya 31st nĩ tukũ yĩmwe sũsũ wakwa weta kĩwĩkya. Siti mũkosi kyo. Ewa kwa hiyo wĩnũkĩte wĩna mbesa. Mbesa nĩnakwatie, but kĩi mũyo. Kana wakĩaa kwĩwa nũthembie ũsũe waku. Ya, ndani. Nonye mwana nakĩlome. Wanavyo leso tukule Kisanungu. Wamenda nzi ũmũnthĩ na ũnĩ. Na mwaitũ ĩtw'ĩka ndego. Vande iwa kwĩve mĩthenya yĩlĩ. Vande, aiye na sie vande iwa 31st. Na wethĩa vai ona tũisyo nũndũ ona vande inakwataa kũituka. Yayo kisilani nũndũ yu mwana ũsu atite andete mbesa balance by saa sita sya wĩo. Lakini wethĩa ina mbasi yaĩ kũu tauni, kĩlavu kyakĩtawa Mexico. Ĩĩ. Yu ai kĩamaji wethĩa yu wa kũu tauni, wamea kũu tauni, ũkamea kũu Masaku. Ĩĩ, yu wethĩa ĩla umie kũu aendie akoma. Namũkũnĩa simũ namwĩa mbosi kĩnze ndiamina saa 11. Vailye ata ndũme vande, nũndũ ambĩte ĩvika ku saa 6 nũthũlya. Although wendaa South vande ke kĩnzeni. Pache, ninyie na mashambiki tatanĩthisye na makwa. Na saa 11 nangome kĩlumĩ poneka vache. Mwatee kana wakũnĩte ũkatinye vau. Ũtatete no, but nĩmbĩte ambĩte vangu. Kyakĩndũ kya ngavya. Na vu kĩlavu isu syake akwatanĩtye ilĩ. Nĩ ilĩ. Ketha ndinya kũmanya Masakũ nesa. Nzĩa ii, San Siro, na kĩu kĩngĩ na Francisco. Francisco. Na vu ĩtheo. Na weethĩa mũkwatanĩte vu kũna vu ĩtina kwake. Kũna vu ĩtina. Mbosi wakwatie kana we wakĩtie ũmwosa na wamũtũla mũtĩ? Ndiamũtũla mũtĩ nũndũ we wakwatie ĩla kyake nũndũ masambĩkie mokie. Otho vae ĩthamba ĩthangũ. Tambĩte o kĩtambaa, na nambie kĩtambaa saa ũmwe wa wĩoo, nũndũ wakĩtie o nthulumũkĩa mwambĩa ũũ nĩ ti matukũ 30, ambĩa ũũ nĩ 31st, nĩ ndũkũngũnĩa ndanziva. Ũmbingũe kyaũ kĩlavu. Na mũne ti ũmeki kweli na vai ĩthangũ ambĩa ũka. Na ngombo ya mĩio, andĩva. Yu mĩio na ndwĩ nayo we? Ndiana mĩio na ngombo ya mbũi kya ngala. Na squad umĩtye vau? Squad naĩ nayo nakũnĩie mbũi na mũmwe amanthĩa aũme, namba ũtũmĩa aũme angĩ vea mamboya. Wa kũvanga nake ũũ drama, namwĩta iũkũna. Kũvanga ndũa vaa. Atũa lakini sio sio, anthili kyathi ũkũna ndanzi ingĩ na kũ Kalawanĩ. Yeah. Ala akwatie pande iye kava. Asia zombe wa pande iye kava. Nũndũ namweteli namũkũna simũ yavosya. Tũke syĩtwa ya kĩsanũngũ. Okay. Nũndũ nye nonie ĩthangũ. Nona kĩsanũngũ na nonie kĩsanũngũ. Okay. Yu kwa na nasia kana ũke none ii. Kĩĩ kĩtwa kĩsanũngũ nĩ kyaũ? Nũndũ ndiew'a vandũ Ũkamba vetwa kĩsanũngũ. Yeah, no, no. Ĩsyĩtwa kĩsanũngũ yokangie ata? Kĩsanũngũ yokie kĩ feeling. But eka nambĩĩa mashabiki atĩ, kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Justus Musya. Masyĩtwa ala me kĩvandĩnĩ. Nĩ kenda yungumye vu ngũete nthĩnĩ ya kĩsanũngũ. Na umo wakwa numĩte vandũ vetawa Mũnyũ. Yeah, yu ĩsyĩtwa ya kĩsanũngũ, ya mbee mbandi yakwa ndyambĩĩa naĩ kĩvĩsĩ, naĩ o sukulu. Yu ngomete yu nasũanĩa, nĩngwĩw'a nĩ na kĩnengo kya wathi. Na yu nakũlya, ngeyĩta ata mbandinĩ? Aina, wĩsĩ nĩendee na waza. Nasya, no nĩyĩta Ndaũnĩ. Nekanakile nĩilye. Yu wĩsĩ nĩyĩta Ndaũnĩ, na nelũmie na syĩtwa Ndaũnĩ, nĩsokile nĩilye neew'a Ndaũnĩ ĩngĩ ya Kamũkyo. Ai. Navinda nasya, ai, na Ndaũnĩ nĩtiwe mũndũ ũngĩ nĩyĩta ata? Nesokile nĩilye ĩsyĩtwa ya kĩsanũngũ yoka atĩ, ve vandũ tũthaũkaa polo. Ĩĩ. Nĩkoma wakwa nakuo matu vandũ vetawa Malikiti. Ũma wakwa atwĩte vandũ vetawa Kakumĩnĩ. Etawa Gideon Mutiso. Yu nĩ vuvu ndithaũka pool. Ĩmwana naũka namaya pool, syosi nangũkĩa pool. Taĩ mũthenya ndaĩ wa wakyumwa, ndikolwa. Na yu mwana ndyaũka naĩa pool mbesa ila yaĩvĩtwa syonthe. Yathũkũmaa ona vu, vau scheme. Naĩa mũsala vonthe. Nĩna. Na mwĩthaũka pool yu? Tĩthaũka pool. Na yu mwana ya yu nĩ nje tũkelekele ĩ, tũke kĩsanũngũnĩ. Yu kĩsanũngũ yo ngũetete vala kyaumie. Ĩmwana yĩthĩte ya pool yalika mainadi, ĩla yu yawalika mwaki. Ĩmwana na ya pool yalika na yosa mbota yetekesya wako kona. Ĩse ĩ mũndũ ũkweti upela ave mashabiki maile ya. Ĩ mũndũ ũkweti, ĩmwana yeveka mbota. Ĩĩ. Ũthyũ. Na yatũthandĩkĩa. Ĩsi yũkĩte yu netĩsya. Yatũkũlya. Ĩndĩ mina mwona nyingi ata, yavĩndũkĩa na vĩlile. Nambĩro kũlĩkya vau ĩ. Kana mbũi syama ũneena va, wambe akambĩa nĩ wa mũsyĩ ũsu, akambĩa kĩsanũngũ, ũngĩ akambĩa Joseph Mwonga, ũsu ndakĩtalĩ, akambĩa nĩ gote, nĩ Joseph Mwonga na ũkethya mũno, ango wa Mũkũka. Ĩseo Nicholas, ũkambĩa nĩ ova Diani, asante sana. Stephen Mũsyĩmi, ũkambĩa star kĩvĩsĩ kwa Tina wa vamwe mpaka mũthya, asante sana. Ũngĩ akambĩa nĩ Joseph M. Mũthoka, nĩkũlũme na ndĩkũlũmĩla mũna wĩtawa wa kĩsanũngũ. Ũngĩ aketawa Ĩseo Nicholas, ũkambĩa nĩ kũndani kabisa. Duncan Dante Kalumaita mwene, ũkambĩa noma sana star, kwamba Tina show iko fine tu sana. Tini ya bandi isu ya kĩsanũngũ pamoja huko Nakuru ni Kolokta, asante sana. Ũngĩ akambĩa nĩ Anthony Makau, ũkambĩa nĩ Mũthonji mwene ni Kolokta, na ũithaũkĩa ũmwe wa Ndũmanĩ. Ndũmanĩ yĩva? Aya, Ndũmanĩ nĩ yĩva? Na ũindavya ĩndĩ wambatĩte wĩ ngalĩko yĩva kana kĩlimbanĩte wĩ ngalĩko yĩva? Waya mũna mũsala mũima. Okay, mũna wathandĩka ĩvakĩte mbota vaa ũsyo. Watũkũlya. Ĩndĩ wa, mina mwonanile na vĩndũka na ũlile na theka mũno na wovia kĩsanũngũ. Yaani, yu kĩla mũndũ ambambĩka nĩ ĩsyĩtwa yu. Kĩla mũndũ nona atheka. Yu we. Ũumio wasya kĩsanũngũ. Ĩsyĩtwa ya ndima yakũla emie na mũvĩndũkĩ yu na mũlio ũvia kĩsanũngũ. Kĩla mũndũ wonthe avalũka na etheka. Nĩkĩ? Nũndũ natamũka kĩndũ funny. Kĩsanũngũ bethi kĩthaki kĩndũ funny. Kĩsanũngũ. Ũũ naku ona wĩ yĩndũ funny kana. Maybe you see, Nũndũ wĩtaa kĩsanũngũ. Nĩndie kĩsanũngũ. Wonie mũndũ e funny. Okay. Koguo wona wĩ funny kana? No, ĩsyĩtwa no yosie ta kĩndũ funny nũndũ naneenie na kĩla mũndũ ambambĩka nĩyo. Na kĩla mũndũ ambie kuma yu vau mambie mbĩta kĩsanũngũ. Onenese ũkavu mambĩta kĩsanũngũ. Nũũthaũka mũndũ andũthanga. Nĩ vũlũnĩ. Nĩ vũlũnĩ. Kũu wethĩa kĩla mũndũ ona yĩndũ funny. Kĩla mũndũ ambambĩka nĩ ĩsyĩtwa ya kĩsanũngũ. Yaani kũu ũkũvĩ woyo yĩndũ funny. Yĩndũ funny. Sanũngũ ndũkĩle savalĩ yaku ya kĩbenga. Wambĩa kana weyewe va? Nĩnĩyo. Va? Yu kwitũ nĩ Wamũnyũ nĩvo nĩanĩa. Ĩĩ. Nauma Wamũnyũ nĩkuma nauma sukulu class 8. Naendie kwa mama wakwa Matuu. Ĩĩ. Nĩw'o natheewa yu. Mpaka 09. Ĩĩ. Nĩw'o naumie. Ĩĩ. 09 yu nambatie mũtaani nathi Ilovi. Although no naseũvisye ngita sya ivava kuma mwanzo. Ĩĩ. Kuma nĩ sukulu. Kuma nĩ class. That is, that's it. You, okay. Na syĩtwa ngethĩa kwitũ kwĩ kwa ngita. Ĩĩ. Na kwitũ kwĩ ngita. Ĩĩ. Inyakwa wa maana yo. Yakũnawa nĩ ĩthe yakwa. Ya ngalatoni ya box. Isi sya tene. Na akũnawa nĩ mani ngita. Na yula woka. Choma icio kasyũkĩtwe, syandĩkĩtwe USA, USA. Tuma vau. Ve ngita ila sya ngalatoni. Ile box, ile nene. Ii nĩyo neethĩĩte kwitũ. Nĩyo kwĩyĩta ngalatoni. Ĩĩ, ĩyo yĩtawa ngalatoni. Ĩĩ. Ii nĩyo neethĩie mzee aikũna. Na mzee, ĩĩ, box guitar. Na mzee aikũna ĩkitala yu, weethĩa. Indi yambe, nũndũ yathanĩkĩtwe kũna ndi kũna rra, kana yitũ vaa ũtendi kũna rra, inyakwa etete pain. Ethanga kĩndũ kyeka nakyo vyũ, kana ĩkũna mũndũ nũwa. Ĩĩ. Ai, weethĩa nĩngũkĩa. So, lakini ndietela mzee ĩla woka, mzee ũkaraushĩte, ekalaa va, aosa na ikala, indi enda ũtetela ngitaa. Oi nĩ na athanĩa vu, na mũkũlya, tata ũmũnthĩ tũkũna ngitaa, indi enda ũndete vu ngũkũnĩe. Inĩw'a mũno nũndũ ĩla ũla ũnũkũna, nekalaa vaa vakuvĩ nake na ngamwĩa ĩ. We no wesĩ kana no mafeeling kana ngitaa? Nĩweesĩ akũnawa nĩ Nĩ nyaku no star wa ngitaa. Nĩwakũnawa nĩ mani ngitaa nũndũ ambĩa. Ũkethĩa kwina wathi ũkavola. Angũnĩa wathi mpaka mbathi sya Mbita Mwambi ikathela. Na ĩndĩ akũna wathi ũmwe wa kelĩ ndimwa, mzee no nene kwata naku ngew'a mũyo. Akanenga ambĩa tondolo, tondolo, kongolo, kongolo. Akambĩa kyawa nĩ wani syewe. Akambĩa nongwe. Akewa nĩ nyakwa. Akavundĩsya syana kĩndũ kĩva. Kĩndũ kĩ. Nũndũ siisoma. Yu wethĩa yu vau nakwatwa nĩ nzika mbingĩ mũno, yu nĩngwĩw'a ndienda kĩndũ kĩ, lakini nĩkĩkũa mwakyo. Okay, tiendeete, mzee ndimanyaa ookie kamzee kana ku kwitũ, kũndũ kwĩtawa naku Mũthethenĩ, mo makũnaa ĩmwe. Kasee kayoka kanewa na ngitaa, ũla wĩw'aa nongwa. Kũu ve kwenyu vetawa P.O. Box 7. Mũthethenĩ. Kwitũ ĩ, kwitũ nĩ vandũ vetawa Thĩianĩ kana Kang'ethe. Katũng'ũlĩ, itwanĩte ĩ, mũtitũ Kang'ethe na ũtũi wĩtawa Katũng'ũlĩ, nĩwang'elewa? Yu kũu. Nĩ kenda itoma kũtĩia athi na kũu kwa Kativũi. Ĩĩ. Ya. Nĩwang'elewa? Yu tani, yu ũsĩ wa, vau ya Kativũi ayasya Mũsoka. Mũsoka thĩ, yu nithe tavumĩte Mũsoka, yu nithe tambĩte Mũsoka, nũndũ indo ici tũnatheesya navu. Lakini Kativũi mayang'okeile na vandũ na va wote East Ngosinĩ, West Ngosinĩ. Ya, yu kwa Kativũi nĩ naku wĩtawa Chaume na Ekako. Chaume Kako. Lakini wa Kativũi, yani, Ngosinĩ. Ĩĩ, na yu Kativũi, yani, ava kwamba anoka. Vala wĩw'aa seke, ũma ũkĩlũ, avonda namba kwa mwana Kativũi. Ĩĩ. Yu asi na atũi, mene atũi maitũ mena vu mũingo. Yu nĩ unje nza kwitũ, ngalĩ ĩtheete vaa kwitũ wĩyo. Ũmĩtanzia akalia mbeo ũnũmie nze yonthe. Alia mbeo ũnũnga, vu kwa ndese mpaka Kĩsola. Ĩĩ. Ĩĩ, na kũu, si Kĩsola. Ĩĩ, na kũu kũndũ kwĩtawa Kakonda, kũu kũmĩra Kakonda Zango. Ĩĩ. Okay. Yu ethĩa, Kamũsele kakomana ethaku. Kaka, yu makũnaa ĩmwe, mekalaa maikũna ngita, ĩmokaa, ĩla marausya makoka kũkũna ngita, ngita. So, kasee kayoka kana ngita kathi ayo. Yu ethĩa nĩkala ndikũlya mzee, nĩ mzee ngita no ũlatie ati, at least ũkatũkũnange, akambĩa, mzee ũla nane ngita ndandia vyũ navyo. Ĩĩ. Yu ethĩa nakwatwa nĩ kyeva kingĩ ngitanĩ, nĩyo ndanĩthasya ivathi ata yu. Yu nambĩa ũvũthwanga ivava. But yu wathi yakwa nĩelete story yakwa. Wĩtawa mbandi, mashabiki akai ũtelema. Kĩsanũngũ. Nĩenda yu kuma vaa Kanairo. Walikile Kanairo ata? Okay. Yu nĩnooka na. Uke vaa Njiji Ilovi. Yu nĩnooka yu vau. Nĩnaumina ũseve ngitaa sya ivava. Then. Ũndũ ve kĩndũ kwenda kwonĩa shabiki ke mũtwe kwaku. Okay. Yu, nĩnauma sukulu. By the way, nĩnĩvundisye ngitaa yake. Vava wetha no ngũne. Nauma vu naĩ kanisanĩ. Ĩkanisa yĩ navu kwitũ yĩtawa Baptist kwa Suika. Suika nĩ inavoya mũndũ mũka wetawa tamwĩta Nyamo. Kwisa ndĩsĩ ĩsyĩtwa yake nũnũmbũla ndĩsĩ ũndũ wetawa. Nĩwongamĩte ĩkanisa, wongamĩte bana iyo. Ĩĩ. Nooka namũvoya ngitaa ya box yatwawa vu kanisanĩ. Ĩla ngitaa ĩsu namwene iye ka practice nũke ĩmakũnĩa ava kanisanĩ nĩnavotea na kyaũ na ngitaa ĩmwe. Makũtovotete? Na ulika ĩmwe nĩ box kana nĩ box ya ngitaa ya box ya ngitaa. Nalika ĩmwe ĩlikĩte. Nĩneka practice nakũna ngitaa nakũna. Yu nĩwathi na ngitaa ya kanisa we? Ngitaa ya kanisa navotayo. Kwanza, ndwamanya. Na ndio ndomanya kwanza nĩna feeling mbingĩ mũno sya nũndũ by that time, asyai makwa yu maĩ mana Ilovi. Yu tevaa mũsyĩ na ũsũe witũ. Okay, yu athĩa, etawa Juliet Curtis. Wethĩa nũnũkũlwa ngitaa yaendie va. Ngitaa ndyanengie mũndũ akeke practice nakwa ĩmwona. Mpaka pastor akatũmanĩĩsya ngitaa ya kanisa no yĩetwe. Yu ũsũe wakwa nake atũmwa ngitaa akomantha. Nĩwĩw'aa athi kũnwa. Ĩĩ. Lakini ndesĩ vala vĩkala. Yĩvithawa. Vala ĩvithawa. Ĩndĩ maalũka nyũmba, ngitaa na iyavu kĩtandanĩ kwakwa ndivw'ĩka ĩvula ũlũ. Ũsũe wakwa itetokwa, ĩĩ ndesa ũsotini, ũkĩla nĩ ĩvula, ũndũ ona nĩ ĩvula, ala nĩ, na ala nĩ ũkĩona. Ĩtũtamana ngitaa ĩsu vala ĩkũnawa ĩkaa. Aimantha kũũ kũtane. Ayũka imwenya kwa ĩnaona ngitaa nyũmba ĩsu. Nĩndiwe nĩtha ngitaa. Ĩvo nesia koma na pastor. Angũlya ngitaa ya kanisa waku wathithya va? Namwĩa ngitaa ndeo mũsyĩ. Wakyumwa nĩngwenda ngitaa ĩsu ndete. Nakua ngitaa yo namatũngĩa. Okay, yu nauma vu nĩw'o naendie Matuu. Kwa mama wakwa na wethĩa nĩ thĩna mũno. Nĩ ngitaa. Matuu. Ĩĩ, Matuu. Yu vau ngũkwĩa nakoma ndĩramũnaa ũsu, yu vau wĩsĩ twakĩsa nũngũ vala yumie. Vala nakomanie mwana ũngĩ wakũnaa kakitala kaĩ ka mũkeve. Kaandĩkĩtwe usa ala mauta twaetawa sukulu. Ĩĩ. Wetawa Okothi. Ĩĩ, kwanza Okothi esi ũkũna. Vinda akatongelele. Ĩĩ, vinda akatongelele. Yu Okothi namwĩthĩie mwana ũsu anaku kakumĩne. Etawa Okothi. Okothi vo neethĩie asovete kakitala ka kĩvava. Yu ovu vũlũnĩ oka nako vũlũnĩ ekĩte ĩkunianĩ. Yu nooka naona na mwana ũngĩ ndiĩsĩ ovo kana otha, kana eetiwe. Wetawa See. See oka ambĩa ĩ, vai mwana, namwĩa wĩsĩ See nĩw'a ndithĩnw'e ngitaa no mantha ngitaa vandũ na vatĩkĩtwe ũthooa. Nĩngũorganize ngũmantha kyaũ mbesa. See oka ambĩa mwana wĩtawa Okothi ũkaa vaa na kakitala ekĩte kyaũ ĩkunianĩ. Kwanza ve vaka iyĩtwe vaa ũkonĩsĩ kana wako. Namwĩa nyeko naĩsa ũkona. Ambee, ũmũthĩ ti wa kyumwa Okothi ndamoka. Twakile tĩilye ũla Okothi nĩwa kakitala kake ekĩte ĩkunianĩ. Okothi ũla wookie, namwĩa Okothi. Nyie ndiũ ndyamwĩsĩ noewa nĩ mwana ũsu wĩtawa See. See nĩwainaa, yu ta weethĩa saa ingĩ See nĩw'a ĩkala aina mawathi, nakwa ndyoselela mbee. No weethĩa no neesĩ ũkũnakũna, nĩneesĩ ũkũnakũna ngitaa no ndyeesĩ yonthe. Yu ndivo Okothi ĩla wookie. Yu vau vũlũnĩ neetawa Kasusi. See ũkambĩa mwana ũla wĩtawa Okothi ti wathandĩkaa kwanza na kĩsululu. Namũkũlya ata we? Namũkũlya na ngitaa ambĩa ti ĩsu yĩ ĩkunianĩ. Na mwana ũthi ũkamwĩta ĩ, tĩkaneena nake, akatũnenga tĩkakũnakũna. Okothi ndooka naneena nake, Okothi ambĩa nako ve thĩna, Kasusi ngitaa ĩ, na yu wethĩa nĩ njamaa tĩthaũkaa vũlũ nake vu no ndiĩkaa ata. Ndiĩthwaa nĩmwĩsĩ nũndũ wĩsĩ vũlũ nĩmũkomanaa makaĩ maingĩ. Yu Okothi oka ambĩa Kasusi tĩtwaa vaa, kana nũkũnaa kyaũ ngitaa. Mwana ũsu ambie ũngũnĩa ngitaa neloela ũndũ yakũnwa. Nakũlya, ai. Namũkũlya, ũvundĩ wano, ambĩa tinye nĩka practice, namũkũlya, na no mbundĩ njo one, two, three, nga, ũkethĩa no nasika ũkĩndũ. Ambĩa vai thĩna nũndũ tĩ vaa nĩnakwĩte. Ambĩa ũkwata ũkũnakũna kĩla wĩsĩ. Nakũnakũna ambĩa, na mbona no wĩsĩ? Namwĩa ndiĩsĩ. Lakini yu kĩla ndyalĩte ũkwoni one, two, three, ũkethĩa nakũnũka. Okothi ambĩa nako ve thĩna ndiũkwoni ngitaa ĩ ũndũ ĩkũnawa. Okothi ambonanga nje maima. Yu wakũna maima ma ngitaa. Ĩĩ, maima ma ngitaa. Yu nondoke Matuu. Yu nondoke Matuu. Wokie ũkũna professionally. Yu wetia lift stage, yemba ndiva. Ndanzi ya mbee. Waneiwe ngitaa u, wethĩa wĩ stage. Ndanzi ya mbee ndiakũna, ndanzi ya mbee ndiakũna ngitaa. Naendie Yata. Ĩina Complex Inn kwa Mũtũlu vua mũno, maivingũa kĩlavu. That is, no ta kyavingũte ne two or three na two. Ĩvinda yu kĩla mũndũ yasya no Yata, no Yata. No Yata, no Yata, Yata yavumĩte makũnĩte 14, Kativui ya ĩvu. Kativui ya Mũtemba onthe maĩvu. Ũmũnthĩ nona Mũtemba vaa Masakũ vaa. Ya. Yu, naendie neethĩa, ndisĩ Mũtemba oe manager kana ĩ Mbasũ. Mbasũ ombanasya, Mbasũ Kating'aya ombanasya, ĩĩ, ĩvo kombanasya mĩio, na ĩvo kasetea mĩio. Kwanza Mbasũ Kating'aya esi setting ya mĩio mavĩtyo. Ĩĩ. Nĩwe neethĩie evu in charge, lakini nĩwe neethĩie kũna ne bass kana lead. Akũnaa rhythm. Nake Mũtemba akũnaa solo. Kativui akũnaa solo. Kĩtema solo. Na ĩvinda yu Yata yaĩ ngitaa ilĩ sya solo. Paĩ mwanzilisi wa solo. Stage ya mbee. Aiye. Niĩ yu kĩla noonie Yata noonie kĩndũ kya nzaanĩsya nũndũ ya ĩvinda. Mwanzilisi Yata na kũsonga ũu kana stage ya mbee na stage ya kelĩ. Yaani, yu Yata yambie nzanĩsya naĩ. Neethĩie ngitaa ilĩ. Kĩtema akwete solo. Mũtemba akwete solo. Kĩtema ambĩĩa solo. Ndakũna. Ndambĩĩa. Yu aũngamĩle wasya wa ngitaa ĩno. Ati wakũnĩte kyaũ? Nenge ngitaa, wasya wa speaker ena ngitaa ĩno. Ndĩthe yu akũnĩte ũu. Yu ambĩĩa ĩ. Na ũla ũkĩenda ondoka. Ambaye kawaindikisa ndongo kala makulavu anenge wasya wa ngitaa ĩsu. Yu, nona yu, makũna wathi wathela. Mwana wetu akũnĩte kapelo. Ndeũkũna. Nĩkenda vasingatw'e wathi ũla ũngĩ. Yu, ndakũna ya mbee. Yu ngita no wambĩa solo kana mũtembe wambĩa solo. Wendo mbĩa, ĩ, stage ĩsu yongamaa solo ilĩ. Solo, solo ilĩ syana. No rhythm. Rhythm ya ĩmwe. Bassist ya ĩmwe. Kũmaanisha ũla ũtongoasya mbandi ĩno nĩ rhythm. Aiye, nĩ solist, ũwe. Solist nĩ kĩndotoka. Na ũngĩ nĩwoka vandũ, akũna, akũna ya mbee. Ndakũna, kũna ya mbee. Ũũ ũngĩ atiwa kũlile kapela. Yani kakũna ota studio. Ũndũ wĩthĩaa ve ngita ya solo na ve ngita ya kapela. Mpaka mbao. Ĩĩ. Yu ũũ ambĩĩa, ũũ ũngĩ nĩwona, yu ũngĩ ndamina kũna solo yake amina, etiwa kũna kapela nake oyi akelĩ maina, ayoselela kyaũ solo. Yani naonie wathi ũsu wakũna ta wakũnwa maimũ. Mbako nakwa nĩwe nambee. Solist elĩ? Masolist elĩ. Amba kwondoka na ũsu wa Keni wewie mama. Mbako nakwa nĩwe nambambĩka. Anenge Keni ya mbee wewie yakũnwa. Wethĩa ũkĩte nesa vyũ. Wethĩa kĩndũ kĩla neethukĩĩsya na nĩndĩ nũkie ya mbee. Na nĩndĩ yu ngwenda ĩlika mbandinĩ namba ũsyaĩĩsya ingita ũndũ siũkũnwa yu. Hei, nakũlya nyie kweli ngesesa ũvika stage ĩsu. Ngaumĩlĩla ũndũnĩ ũũ. Ngesesa umĩlĩla vanye yu. Namba ũngama vu. Na yu Mbasuka tinya yayũmbane mĩio ĩ. Na inosa ngita. Nyie ndyaĩwia, na inosa ngita nanĩka vaa kĩtuo. Ndiona thi kũnona. Na wethĩa nona evule thi vava naku mũsyĩ. Na inona. Wakũna, ũsu wathi wa mbee wakũnie professionally, yani vandũ ũtonya kwasya stage vandũ va yani kũna ngita namĩkũnie, Mbasuka ting'ae ambe ne ngita ambe. Mwana wa masaa ma mbandi mathelile. Yu bado isu ndanesa kũvosya mixer. Yu aendee, aendee na kwonga makebo, ovanĩtye. Nakwa yu noso ngita, yu ona ũndũ ũmina kũna ngita no aisira, mingi wapi ndwathela. Na la, andũ onthe mauma stage. Yu noso ngita na, akianga ngita no, ngũnio no ikũnwa. Nakũna. Mbasuka ting'a nzi syambe. Mwana yu kaina lakini ete ngita we, vinda yake, vinda sawa iva. Inambovika. Inambovika. Kwa hadi, hadi, tuke, tuke, nũndũ wa masaa. Okay, yu yata, yathi na wethĩa nĩwe na tiĩlwa nĩ yani nĩ anyĩte. Kingi, Sanita nake ndoka, auma yata. Na kũna kaseti ka mbee, ka kelĩ na oka mũvyũ mũno. Yu wethĩa yu. Yu sio wathi weva, we mũvyũ kwa Sanita. Kana Vero, kana wĩva. Syoka neti naumie. Tetelo, tetete. Syoka neti naumie nditi. Telũnga. Syoka neti naumie nditi. Telũnga. Aya. Sanita wakũna wathi ũsu. Yu ethĩa nĩ na Sanita ndoka kwitũ. Ya kelĩ yu, after yatavokie Sanita. Ena Kakongo kana eka, mũndũ mũkũũ etawa. E mũndũ mũkũũ wainaa ĩvinda yu wafumĩte. Aienda Kakongo. No ta Carlos Mata, ĩ, ya. Ĩ, nĩyo yĩ mũomonĩ. Ĩ. Nenzete kũkĩona. Mama. Wambaronia, nũndũ waneenea mwenzele, wambaumya ngovi Yesu. Wambate. Kasanga wawa, kasanga kamera wawa. Wangale kwe. Ĩ kĩndũ kwenda kuona kale kwe. Kĩsalungu ũyũ. Mbio wĩtawa kĩsalungu na nĩ kĩndũ funny. Kĩndũ funny. Wakumya ngovi Yesu. Kumya no kumya. Aiya nendei. Shabiki syambe kuona rasta ila wĩvĩtie. Ti rasta, nĩ kinya, yo no nĩ kinya. Na ndo yongo yona magulu. Lakini ndio no yona. Ndio shabiki syambe kuona kinya ya kĩsalungu ĩ. Ina ila yũkie nĩ funny. Nĩva? Yanzĩte kĩũna. Ambo vĩndũ kũu awanini makone. Vĩndũ kũu ngalĩko ĩsu. Kĩsalungu ĩ. Yanzĩte. Wesie wavika wakate. Iwo. Yanzie navika wakate. Owe kinyozi chako. Na mwaki wathelela kate. Aiye. Na namna makina na kinyozi chako. Namna hiyo kina. Wi kinyozi chako. Nĩ. Wezi unike. Nũndũ nĩnonie kĩla mũndũ ethĩa rasta. Na navindya noona ti. Atie ũva wa vambe. Ũvani ona wewe lakini ti mũnene. No, nĩneekie hesabu noona, ĩ kĩla mũndũ eĩta mwini ethĩte rasta. O kĩla mwini eĩte no rasta. Nyie naasya na ana akwa nĩũka na ĩkina yĩngĩ ya Mshaulini. Na nenzo kĩ Shaulini. Ndwĩke walai waitite nĩkĩ? Walai yeko, walai nĩendeela nzwĩĩ eanena, nzwĩĩ eana shabiki ngamasũngĩthasya, no, nyie ndiĩsya rasta, lakini niĩ ĩtina, nĩenda ũmove, ĩkanda vaa ĩtina matambo, ĩtina yakwa, nĩ nyoka. Tembo. Ya kũsyoku ya Mshaulini, vaa ĩtina. Andũ mũithi kana no. Nĩ ngũnya, nĩ ngĩta, ndwene yũkĩte. Yu nĩ ĩkinya yau. Na yu ndiĩthya last kana whatever. Ĩkinya yakwa nĩ nyoka. Nĩ mũndũ aĩthasya last. Nĩkwĩsya mawoni ma shabiki kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook page itũ, ĩla nĩ Mũtongoi TV, ngalĩko YouTube tũkwatasya ta Mũtongoi TV Stock FM, ĩla nĩ official ngalĩko ĩsu, ĩkwĩasya mavu ũsubscribe channel ile kĩu. Nĩwona ĩkinya ya Sholini. Ĩrĩngĩ wakunĩka ĩkinya yu. Nĩ shabiki syone ĩkinya yu. Umia kũvya ĩsu mekale masiene. Mekale masiene, nĩ mekale. Kokie ĩkinya ũkiayo. Ndio, ndio. Kokie ĩkinya. Nĩ ĩkinya yo mũtane maetele. Nzwĩlĩano nĩ movee kana vwĩte. Nye ndisye lasa. Ndienda nĩ kwĩtwa mũnati, nye ndi mũnati. Ndi mũnati. Ndi mũnati, nye nĩ mũnati. Kwĩtwa Sholini. Ĩkyo kĩtumi nĩ tawa Kenya. Yu nĩ ũka volume 4 ũka yĩtwa Mũshaolini. Mũshaolini. Nĩ ũka nĩ Mũshaolini volume 4. Ĩsu volume 4 yaku. Yu 3 nĩ asũvĩa mbesa. Na ĩ volume 3 ndinambonja, nĩ kũnĩta wathi wĩva. Wathi ũmwe, ndinamba mina ikusisya mbathi. Yu so, ngũnaa kĩla kazi ngũnaa mbathi itano. Nũndũ yu industry ya wathi yathũkie. Iya Kĩshaolini ona yose ya. Iya, nĩ ũka na ĩkinya ya Mũshaolini volume 4. Kana kũsoma, ala malikĩte kana kanu, ombe akambia nĩ Frank de la Cream. Ũkambia nĩ Big Boy wa Katoloni. Star Kĩvĩsĩ kĩthesie kĩsalungu, nĩ kĩnyosi wakwa mũna wa nguvu, ose itano. Nokethwe nĩ mũna wĩtwa Frank de la Cream. Mũna wĩtwa, madam wĩtwa Rose Peter. Ũkambia kwatindĩa mũna ũsu sana, nĩmũkwete live va, nĩ va Isili. Mwanda nĩ bande ya mũthengesano. Akasya, Star Kĩvĩsĩ kĩthesie kĩsalungu sana. Anthony Makau akambĩa nĩ mwene Ndovoi, niko locked, kethĩa mũna, ninye mwene mbandi ya Ndũmanĩ Band, tũmathane mũna. Joseph Munga ũkambĩa Star Kĩvĩsĩ, hapo ni noma sana, kũtwambatĩte sana pamoja, asante sana. Steve Kalonzo ũkambĩa, tuambatĩte pamwe, Kilimbanite, tuko rada macho mpaka che. Hapa jaba iko juu, asante sana. Peti Mutuku ũkambĩa mwana wa Umagala. Wesley Nyaka ũkambĩa mwana ũsu nĩ mũna kivyake. Steve Ngene ũkambĩa Star Kĩvĩsĩ, kweli jamani kĩsanongo ati amevaa, movea ĩkanda, wacha pakae. Iseo Nicholas ũkambĩa kĩu nĩ kĩsanongo mwa. Wa mũsyĩ ũsu ũkambĩa kĩsanongo nĩ kinya yo. Kĩmbu Kĩmbu ũkambĩa nĩ mũkethie mũno Kachongi Malike na Kĩnzĩlo na mĩnaa ya Thĩka, Sungu na Fits. Billionaire Deriko ũkambĩa hatari sana. Kĩsanongo. Akũnio mbandi mbingĩ. Nyenda ũndalĩle syo vandũ va ũtinda ũnenga historia ya umia ya taa, waendie wakwata kitaa mbee ya taa, Sanita, uma vu endie mbandi syĩva na kũvikia recording yaku. Ona kũnĩte mbandi mbingĩ ona ndatalĩkya. Tala, ila ũlikanaa kana no angalie vandũ. Nĩngũnĩte, nauma Sanita. Mbandi ĩla naĩle mũno ya Sanita ana kwa naĩka. Mwe Sanita naĩka, masue. Nĩthũkũmĩte kwa masue suma. Nũkũkethisye mũno, nĩ na suma, nĩsua. Suma ithela ta, ndasya, kwa masue nathũkũmie karibu mwei. Kwa Sanita nathũkũmangie mũno. Nauma vu nooka tetheana na Kĩthungu, anavumia ikũna tingilingili. Kwa Kĩthungu nainie. Kĩthungu nainite weekend ilĩ na ngakola. Nauma vu tekalanganga, na Karanga ti ũsu ndooka na ĩkinya yake. Yu Karanga mbumasya kĩnosini Huruma. Naendie kwa Karanga, nye Karanga twatanĩte kwa Sanita, ena kĩnze kĩnze. Yu ndi kwa Sanita. Neethĩie mbatha syũki kũu. Na maendie, na yu wetha. Up, up. Up, up. Na yu wetha no meone, mona, no meona meka junior. Yes. Ndiĩte ngita neethĩa no ngũmondwa. Lakini yu Sanita, ũseo wake Sanita, oka ĩla namũolĩisye Sanita wethĩa. Easya, mbĩte kala mwana kana ngita. Ĩla nakũnie ngita kwa Sanita, Sanita ambĩa, nĩwaandĩkwa mbandi ya wote. Okay. Yu tauma vau, nĩnathũkũmie kwa Masue. Nĩma kwa Masue, sio mwaka wĩva nyaĩka yu? Naĩka nathũkũmĩte kuma 2013 yambĩĩa. Kuma 2012, va December. Ĩyo nakũnia mũkondo wa naĩka. Takũna Huruma. 2012, ĩyo nethania naĩka 11. Yu tũngei. Nye, twĩkatindie, ũnyaĩka wekale nake vinda nata. Ye no ndavye kũka kũrekodi volume 1. Ya Okay. Nĩnookie atĩ. Yes. Nĩndyambĩa volume 1 yakwa. Nĩnatungĩte volume 1 yakwa 09, ndiuma matukũ mae wakwa. Nũũ na ngitaa yakwa nakũnaa kĩvava. Kuma yu Okothi, mwana ũsu twavundanasya ngitaa, nĩwookie na sovea yakwa. Wethĩa yu twĩkwatanasya ngitaa. Yu nambĩĩa ũtunga mbathi syakwa. Mbathi syakwa nekalaa syo. Ndikũnengese umĩlĩla vanye. Kwa volume 1 kakwa, nainie mbandi ndyathela. Wathi ũsu uma vu. Nakũna wathi wetawa Joyce. Nakũna wathi wĩtawa Ũũ Nũtiĩwa Wa. Nakũna ũla ũngĩ. Sijui mwaka wĩva yu record volume 1 syaku? Volume 1 yakwa yangũnie va 2019. 2019. Ĩĩ. Volume 2 yaku? Volume 2 yakwa ngũnie 2020. 2020. Ĩĩ. Volume 3 yaku nĩ nũũ? Volume 3 yakwa nĩnakũnie mĩtũkĩ. Ona ndi na ndosisya Kĩsalũngũ. Mbathi syaku syonthe. Tunambaumya video. Thĩnĩ. Ndyaumya video. Nĩkĩ? Yu, ngewa video ĩvaa na issue. Nĩwĩsĩ no nĩomba ndĩneana, no kwati ndina mwĩanĩ. Lakini Kĩsalũngũ na ndosisya kũkĩ wambi wa Masinga wĩtha we mũna kĩvyangu. Wĩtha we mũna kĩvyangu. Okay, yu ve vava ili atĩ. Kĩsalũngũ nĩ isyo ũyũ mũndũ wĩ biashara syake. Yu ndyaĩva na episode ĩĩ ya, by the way, mbandi yakwa nĩ supporters. Nĩwona, na supporters yakwa nĩ mashabiki. So, ndyaĩva na episode ĩĩ ya ũkoma na mashabiki to mũndũ. Yu mũndũ wĩsĩte tukio kĩla ngalĩko syonthe. So, yu vano nĩelesye mashabiki thĩna syakwa. So, leo songe visa nĩ kwĩthwa ĩ. Nĩthwa na uwezo wa record, lakini uwezo wa thĩ visa ndĩwa na chao. Na so, no ngũlye mashabiki mũndũ ũtonya atonya support mbandi tikasonge visa. Ayo yada. Aka support. Aka support mbandi. O mwaka ũnywa ya na ũngĩ 200, ũngĩ 300, ũu kethete kata. Ĩtokele mbandi tikasonge visa. Kũ thĩna waku nĩ aĩ wĩtha ũkosete support? Mbandi ndĩthaa support, ĩno nĩ ĩkasamũa. Wasya enda kũtwĩa kana vinya ũla wĩthaa naw'o no wakumya audio ũu. No umya audio. Yu visa ndĩthaa. Akethw'a mwanake wĩtawa Johnson Musyoka Mongela. Nambĩa nũkwĩka nesa. Iveti Stars. Iveti Stars, ũsu mũng'ana. Nokethya mũno, ndakĩtalĩ wĩtawa Mike Filmer. Okethya sana. Kwoou Kĩsalũngũ we, ngũkũlya watata ũsisya maisha ma mbandi. Nĩ mawĩsĩlo meva ũtonya ũlikana mbandinĩ weendie vandũ? Wathĩna ũkakũlya mũndũ ũmeselaa vaa akesa umĩlĩla. Mwana atiwa ithekanĩ nĩ mbandi ndaweta, ngatiwa Mombasa. Oyu mĩtũkĩ, ona mbandi o nene. Yu mũkĩlĩte makavaa mwendete ke ũthũkũmi, kana niwe watiwe kwa ĩ mũrembo ĩkũchotie. Aiye, nĩkĩo yima yasya ĩ. Ĩ mũrembo ya mũchotie atiwa Kenzeni. Ĩu ti ũkĩndũ nĩsĩ. Nĩkĩ no wĩsĩ tũtembea nenyu. Yeah. Na no wĩthĩa wĩ soloist, kana wĩ na ngalĩ ya mbandi ĩtiũkĩla. Mwana ũsu akũnĩwa simu yake mteja. Na ondokia mũndũ makotesĩkĩwe. Yu mbandi. Ndwambĩsika ũthemba ũsu. Ĩnamesĩie. Mbandi ya mbee taendie Mombasa na mbandi ndaweta. Ndikamĩchavulia rada. Taina inoka na nywa. Mũnathi na kitela. Noma stage na woke. Ila alakati. Mũnathile. Na yete kuna ba Changamwe kĩla kĩta Mwalũpanga ta kuna. Mwalũpanga na vu. Na Mangwene si vu ĩtina. Ta mie na ku nini ni Malindi tũkũnĩte. Wetia ndavale. Toka, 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 minya vau Mwalũpanga. Nĩndoka ta, ĩla takũnie Mwalũpanga. Ve kalavu ke ku opposite Mwalũpanga, kĩla kwĩtawa Mwalũpanga kĩva. Na inalika kalavu ke naku. Na ĩsĩ mũthenya tĩtie inyuĩ ta mũnathi na nokie neo stage waku wa kelĩ nyona inosa solo na neka cham. Nasũngĩthya, nasũngĩthya saa ya star yavika. Na no ya star cham. Na sema 1, 2, 3, kamata. Nĩ saa ya star na no ya star kama kawaida njam. Star na mũnenga. Ĩla na nungi na nyezi nalika kalavu ke naku. Kama kombe. Nekiwa maji, nekiwa maji, mashambiki. Nakitala. Yu ona kũla nesĩĩsya ngomete, nesĩĩsya mwe, nesya nĩ nyũmba, ikundi siku, ndina simũ. Ĩla naamũki. Ndwĩna simũ? Ndina simũ ona ndisi. Wĩsĩ ũtwaiwe nyũmba no? Ndisi. Ine mũka nesya, aya, kuko ndekwene, na yu kukule mwene, ĩwe ndivaĩva, newa ko ndekuosa. Newa nĩ kweta na mĩlĩtinĩ na mĩkĩna. Na mũkũle yuka, na yuwe, yu ndatie kunya kambo tu kwa mbandi nĩ chau. Na chinu ka ule na wathi. Ambia ndũkethwa wasiwasi, ethwa nũtiwe vandũ va. Vandũ vaku. Na ndũ waku. Ũnĩ Mombasa. Na tĩ Mombasa, nũtũmantha minsi ndwĩkara. Wĩsa ĩnũka. Si, athi nĩamũka saa syana. Nĩ ũngĩ saa 6, tĩ saa syana, tĩ saa 6. Nĩwe nalĩte nyũmba, iwe vyũvĩte. Kwanza yu vala naamũka nethĩa vaisovile kamũndũ kangĩ. Navinge nakũlya si, pandĩ wakwa. Simũ, namũkũlya na simũ mũngĩ, na ambĩa, nena Pandĩ nĩ ũndoki wa. Nena kasimũ kasimeni. Pandĩ yendie, simũ yendie, na ndisi yendie, na ndisi oye, na hata yendie, mama. Nĩnekala ku nĩsuvaĩte. Nĩvo naendie vandũ vetawa, ndembeete na asyai. Yu nũndũ yaĩ je. Ĩĩ. Ĩĩ, mantha means sya kĩkwakwa. Na yu weethĩa ve majamaa angĩ maĩ mabeste makwa. Waĩ Mwĩkũyũ watwaa ĩloli, yaĩ ne KB, yaĩ KC, nayo. Jamaa waendaa kanisa nĩngĩ yetawa Mwembeni naku, nĩ Changamwe naku, nĩ na kasiteni ketawa Mwembeni. Nĩvo naendie kanisa. Mwembe tayari. Ĩĩ, nũndũ aya namba thethi kanisa. Nĩvo naisye, yu kĩla kĩtonya ũndokoa payu, mũndũ ũmwe nake. Mũndũ ũmwe nake ndandokoa. Eka nĩ wa kyumwa ngaiva. Nekala, nekala, ku wĩsĩ no kũla. Ala mũndũ wamũkia nake. Ĩĩ, na yu weethĩa yu, ũsio wamũkia mũndũ ũsu. Yu mũkita kwĩsũvana mpaka wa kyumwa ũthi kanisanĩ. Namwĩa kĩto, amba manthĩa wa kyumwa avya manthĩa ya naĩ, na andũ malo. Ĩvo naendie naku Kyaanĩ, na inethĩa mamina ma kwitũ wa mũndũ melaa mĩkalya va. Kũu. Mambomboea lĩu. Wĩsĩ maona mũndũ, na ndani no, na ndiye. Mamboea lĩu. Rĩu namea, nĩna mũndũ direct, kasiteji ketawa kwa Mwembeni. Mambene wona kĩvetolonĩ kĩya. Kũthi wose ngalĩ, wĩye wona silingi vaone 10. Ũtheeye. Mwembe. Wose umĩw'e kasiteji ketawa kwa Mwembeni. Mwembeni kana Mwembe tayari ĩndĩ? Aiye, kasiteji ketawa Mwembeni, after uma nĩ Kyaanĩ. Kyaanĩ. Ĩĩ, na kũkĩ Magongo. Miritiri kwa Njovu, Shimanzi, Matanda, Makuba, Tororoka, Juda. Nĩvo naendie nĩwasĩ nĩ kasiteji. Ĩla naumie, ĩla mwana sya nangathĩa nesa kambea, umie Mwembeni. Kanisa yĩu, na inalika kanisa nethe. Kanisa tithi, nakũlya mwana ũngĩ vaa wetawa kanisa yĩtawa Mwembeni. Ambĩa ĩĩ, nekala. Nekile nĩile vu noona ũla jamaa mbesa yakwa tyũũ ya vambe. Navinga ndongela ĩmwe nĩinye mũtwe na aja iende vu mbesa ipasta na nĩkata neteele. Na yu nake kwa patila nzio aona. Aliliona mbona jamaa. Jamaa nono nokusiwa nĩ ndeto. Jamaa, ndina mwambia ndeto. Ambĩta. Pastor, jamaa unda kuna ngita. Pastor asya na vava ikitala wangala tũnia box ĩ. Na mbona watũkũne, nye ikitala ngane wekũne. Nũndũ yu. Ane wana yu ũkũne sya kanisa ĩ. Nakwa nĩ na mbandi na vinda yu nĩkũna kita. Na mnewa yu kola sie golo. Kũna kola si hapo. Ya mkuni. Akũna kũna wasya. Yu vau nĩ kĩongozi vo. Kĩongozi vo yu. Na pastor esa ũmbĩa kota wĩsa, yu baa kwanza na kota kate kũandĩka haya kanisani. Iwe, na iwe ngili. Na iwe tete jamaa lo kuna ngita ya. Ezu. Jamaa ambĩa kase weka nesa nũndũ no wĩsĩ kwata ki. Yu kala bangi ingo vundia nganje wĩthĩe. Na yu, nyie ndo manye, wĩvika kanisani, wĩlĩ ata? Ndio, kaũndũ mũndũ Kĩsalungu. Na mathĩna maku. Mũndũ wa kĩanzinĩ. No yĩiwe mpaka simũ. Ndi simũ. Kasati no kala. Kasati no kala. Aye, nĩ ũsĩ nĩ nani? Kana mama yake ũsu ũsũvĩie. Mama yake ũsu aendea mũndũ wa kasati. Kamũvuluto. Aye, nĩ wala ine mwe yukuna. Eto waitini na kukwĩswa matraku. Aya, matraku na kwa ya ni ine ni free. Na ũsu. Na wewe si climate ĩĩ. Climate ĩĩ kĩngĩ nĩ ngũkũ kwanza nĩnalĩte. Ĩĩ. Kwanza kasati nĩkĩie kakwata mwe. Yu nĩnavundĩangwa. Nĩnavundĩangwa. Yu ĩla no, pastor wawonie, pastor ambĩe, alesye mwana ũsu, mwana ũsu amwele, alesye pastor. Amwe mwana ũyũ nĩ mwĩsĩ, nĩ wa kuma junction. Nĩ mwana ũsu ya mbee, yu twonende junction. Nĩ na amwe ametawa Kakona Nzango. Na amwe amesu amwe ndamo wa Masakũ, maithi kũna ngita, aũndũ ena wendi. Nye namaumũ ĩtina. Nĩvo taendie twona jamaa ũsu etawa Amũko. Ĩĩ. Amũko twona aĩ Mwĩkũyũ. Na yu saa isu ĩ, wĩ kanisa nĩwamba ũtangĩĩwa kyaũ ko? Kate wambia ũtangĩĩwa nũndũ kana nĩ singa ũsyoka ti singa. Yu nĩnamba ũtangĩĩwa nĩ kenda nonethye mwana ũyũ wakwa ĩkĩnene vyũ. Nĩ kĩnene. Yu, ĩkenda yu anambia nũsyo nĩtwĩkara, ũndũ ngwĩsosyokesia ĩkĩ vava saa, ũndũ kĩla ĩmetikia mbio, na Mombasa nĩ iana. O nĩ mwonetie kanda. Nĩ iana? Nĩ. Kwa mamake? Aiye, yo na no mamake wĩsie kũkua. Aiye, na njaje, kwa hiyo ndio kuna umie. Nĩ no kana kana makai ma mũsyĩ. Ona no sokinya kuka mwe asanti mamake. Nĩ ndio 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 kana tuwe mbandi. Ya wangu ya mbake beka nĩ kũndũ kũngĩ, iwe. Wewe na nĩ wa mwingĩ mũno. Zeno ngokũlya sio. Thĩna waku mũnene vyũ. Thĩna wa mbandi. Kana support ituma ĩtokela mbandi ĩno ya Kĩsalũngũ. Ĩkokela. Thĩna wĩtha wĩ mwaũ? Mbandi ĩva, thĩna wa mbandi. Challenge ila syĩthaa mbandi no mĩio. Ĩla kĩngĩ, ila kĩtoto maũkĩla mbandi. Ĩla syĩ nthĩnĩ ya mbandi, maũndũ mathũkie. Kũkĩla no tata. Ikũkĩla no tati, ngawata mĩio. Ũmũnthĩ ngũkũlya, Kĩsanũngwa. Cheka ninye Mũsumbĩ Ruto. Na ndiũnenga ambassador wa kwĩtha ũngamĩa andũ ma Mbenga. Ũmeka ata? Yu kĩla mwini nĩ thalimu. Yu, ĩsi ve, yu kwĩ mbandi ila nene, tiwo? Yu mbandi ila nene. Abandi. Ya, kana makazi abandi. Yu kwĩ mbandi ila nene atũvũkĩtwe meni twĩ vaa nthĩ twenda ũkĩla, tiwo? Na ve mũndũ na kambandi kake ũte na uwezo, tiwo? Ũte itate. Yu, nũka ngambosa ngavingũa studio nene. Na ndiosa tũmeni tũla tũnini. Wĩsĩ ve mũndũ ũkũwa kĩthekanĩ wĩ na mbathi, waĩ nũndũ ũtonekata kumĩla mbee. Ngosa ngamarekodi, ngathooa mĩio, seti ilĩ itatũ kana itano, ũkethĩa, ethĩa kameni kendo yuko na ndanzi vandũ nĩke, endo osa mĩio nĩ ĩno, transport yaku yuko na ndanzi na mĩio yako itũnga va? Mĩio, ũitũnga va? Salongo, twelewane naku. Ta yu tũkĩte mũsimu wa sikũkũ, na kwĩ mbesa ndanzinĩ. Ona ũkamba ndanzi va, ndũlea ũkwata mbesa. Yeah. Na maybe ũmbĩe andũ makombothya mĩio, nĩmo matevo aingĩ. Yeah. Lakini wĩsĩ kawaida ya kũkomboa mĩio, ũthi ũkũne na ũitũnga, ĩtĩthaa 3,000 kwa 3,000 na transport ngili, kũtũnga ngili, zoa isu 5,000. So 5,000. Na maybe transport isu nĩ yaku. Transport makai maku. Ũmũnthĩ ũkĩsanongo December, no wambe ndanzi vandũ, ũkathi ũkavia ũkethĩa ndwĩ na 10,000. Ndũmeki, ndũema ũkũna. Ona nĩ ũkũna na zaidi. Nĩ ũkũna. Nĩ ũkũna na zaidi. Kwoou kaingĩ nye nĩw'aa mũnyasya ĩ, thĩna wakwa eka mĩio. Nĩ sawa, mĩio nĩ mĩseo wĩ nayo, nũndũ nũmĩaĩa. Na wĩlye nthĩ no ĩthie family yaku. Yeah. Na ũnenge mũna ela ũtavangĩte ndanzi akaia kekara. Akathũkũma. Akakũna. Lakini kĩĩ kĩngĩ, kana mwenda ũmbĩe, Kĩsalũ kwa ngelekany'o Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩnengete aini ĩvuso ya kũkĩla. Lakini kĩla mũndũ asyaa thĩna mĩio. Nĩ kyaũ kĩngĩ tonya kwĩka Kĩsanũngũ? Mbandi wĩthĩe syokĩla Ũkamba. Ũndũ ketha nĩ mbathi, ti tũthoka. Mbathi, twĩvakũa mbathi wĩ video, ũte video. Twoka kwambata kwambata. Ndwĩnũkaa na kĩndũ kĩtonya kũũya ngitaa na kĩthembe. Aya, woka kĩlĩlĩmbĩ, nengĩ ta mũndũ, nĩtũmanya vala ũkoma, tũmanya kĩla ũya, tũmanya ũndũ ũkũka, ũsyoka. Nĩ kyaũ kĩngĩ mwĩthaa mũyenda? Kwa ngelekany'o, ta ithyĩ nĩtweyosie ta ambassador ma kũkĩlya Benga Mũtongoi TV. Nĩ kyaũ kĩngĩ tonya kwĩka ũkethĩa aini nĩmeew'a maiw'a vandũ vaseango? Yu kĩla kĩngĩ kĩthaa kĩthĩnĩ nyie. Yes. Eka mũinyo nyie ndiona kĩndũ kĩngĩ kĩthaa kĩthĩnĩ mwini. Mũinyo na transport. Transport mũinyo no ĩyũngamie. Ona ũkanewa mĩio ndio ĩyũngamie. Transport kwa mathangũ no government. Syĩndũ isu ikuama. Nũndũ masangio yu mbee. Etha nĩ sangio tũyũkona vandũ nenga wa mana. Aya ngũkũlya Kĩsanũngũ. Kĩla mwini, yu nĩ ĩkũlyo yĩngĩ. Kĩla mũndũ atinda aĩtye kĩĩ kya ngalĩko ya permit. Yo permit yosawa nũ? Nĩ mwene kĩlavu kana nĩ Permit mwene kĩlavu no wose. Although we yu nũendaa ũkaandĩka permit, no yete mwene kĩlavu ĩkatumbiwe stamp. Na yumĩthwa photocopy. Osiesi atiwe na original na mwene kĩlavu ĩtiwe na duplicate. Copy. Na nĩwĩsĩ kaingĩ mũtalatala ũla ũtonya ũtuma ũvatwa permit nĩ kwa ngelekany'o mũtaa mũna kwĩna ithoko. Ya, kwĩ mĩtaa kana mũna. Ĩvinda ya siasa no mũvatawa permit. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtonya ũtuma Kĩsanũngũ ũvatwa permit? Vai kĩndũ kĩngĩ. Ate ilavu, yu si ilavu imwe syĩthĩaa syathũkisye masyĩtwa nũndũ nĩyo permit ya kĩlavu kyu. Ona wai wasya nĩenda ũkũna ndanzi vana wĩa mantha kĩlavu kĩngĩ. Kana ũkethĩa ũsiesi ũla wĩ vu no mweũ. Akakwĩa syĩndũ sya mũthemba ũsu ndekĩte ata? Ndasyĩsĩ. Akang'oa ũkethĩa permit yĩ vaa 1,000 kana 1,000, ena 5,000 kana 10,000. Ikyoneka. Na iyoneka. Naku nĩ ndũenda ũiamba ĩsinga yaku ya mbee. Wona yu itoneka. Naku wĩ kĩndũ kĩse nũkombotetwe mĩlilo. Kwana namba yaku ya simu Kĩsanũngũ? Namba yakwa ya simu 074820. 48. 20. 20. 4513. 45. 13. 0748. 20. 45. 0748204513. Na ũtũmĩa kĩndũ simũnĩ yaku. Ĩ simũ namĩtie. Wambĩa thĩna waku nĩ kana mwĩkwataa mbesa kana mĩio. Thĩna wenyu mũno nĩ mĩio. Thĩna witũ wĩthaa mĩio. Na kũu Kĩsanũngũ, estimate budget ĩla ũtonya kũkĩlya oyu, kwa ngelekany'o nyie no ũtũmĩa 3,000. Simũ yaku atia va? Simũ yakwa ndĩ na ngũkũrũ vande nathela. Aya, ndevie. No ũtũmĩa 3,000 simũnĩ yaku. We mĩio ĩla ũtonya kũtonya na mbandi yaku nĩ mĩio mbesa syana? Mĩio nĩ indi kesa kwa mĩio kũthooa upya. Ĩlenji va more than 200,000. Ũndũ mĩio yonthe? Mĩio completely, ithembe, mixer, amplifier, na ma speakers, cables, guitar, unaona? Si uko lenji, weka hizi hesabu wili ndio uko lenji 200,000. Aya, shambiki, namũnenga eka nĩ pin namba ya mũndũ ũĩ. Kana ka Ras Pana, Kĩsanũngũ mwene, ngalĩko ĩsu ya Facebook ya Mũtongoi TV, wathi vu nũmbona ĩsyĩtwa yakwa ninyie na pin, Peter Mũtuse Maũnda. Ketha wĩ na kĩndũ ũtonya kwĩkĩsya mũndũ wĩ Kĩsanũngũ ngalĩko ĩsu, mwĩkĩsye tafadhali, weew'a thĩna woo na nyie, ngalĩko ĩno Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũndũ nithyĩ ngwatanĩo ya Mũkamba nĩtũkũendeea kũkĩlya mbenga. Aya, nĩenda namba ĩsu ĩngĩ. Makulovu embĩa namba ĩsu ndiũlika nesa. 074820 4513. Nĩmĩconfirm ĩsyĩtwa ĩla yooka vaa ngalĩko ya ũtũmane wa mbesa. Nũndũ Makulovu embĩa ngalĩko ĩyo ĩngĩ, namba ĩla wanengane tĩkũka nesa mũthemba ũsu ũndũ waweta we. Wĩtawa Justus Simon. Yeah. M-Pesa yetaũ? Justus Simon. Namba yake nĩ 0748204513. Yũka Justus Simon. Na tũmanye syoka Justus Simon. Na yu nĩ ĩsyĩtwa yaku ya M-Pesa? Ĩĩ, yu ĩsyĩtwa yakwa, mpaka ĩla ĩkĩvandĩte. Aya. Kũu shabiki ketha nũkwenda ũtũmĩa kana kũsupport Kĩsanũngũ, no mũsupport ngalĩko ĩsu. Ĩsyĩtwa yũka Justus Simon. No mwĩtĩe ndanzi, tyo makwĩtĩe ndanzi? No mamĩtĩe ndanzi. Mũndũ akaũsupport kĩ ngalĩko ya mĩio. Yeah. Kana ĩndĩ, YouTube na channel kyaku kya Facebook ũkwatĩkana ata? Yeah, Facebook yakwa nĩtawa Wakina Mwene. YouTube nĩtawa Kĩsanũngũ Boys Band. YouTube nĩ Kĩsanũngũ. Kĩsanũngũ Boys Band. Facebook? Wakina Mwene. Syokela namba ya simũ nĩ kenda wĩthĩe nĩmamĩkwata. 0748204513. Aya, ĩsu nĩyo namba ya Kĩsanũngũ. Nĩwakethw'a nĩ mũna wĩtawa Kĩtindo. Kĩtindo etawa Twende, mũna wa Twende, boss. Nĩwakethya sana. Ambĩa mĩtambo ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũna wĩtawa Steven, mũna wĩtawa Duncan Mwanzia, nĩ mũtwai wa mota vaa Masakũ, ũkambĩa wĩ nthĩnĩ wa mĩtambo kabisa. Steven Mwanzia, nĩnakwona, Mbithi mwene kĩwanza, kũmaia nthĩ, nĩnakwona, asante sana bro. Asante, Daktari Michael Filma Lab, ambĩa nũkũkwĩka nesa ngalĩko ĩsu, kwĩsa kũtembesya ngalĩko ĩsu sya kwake wĩthĩe no ambĩa nũkũkũĩa ngitaa. Haina thĩna. Etawa Daktari Mike, nĩ supporter witũ 001, nĩ mũna ũvangĩthasya maũndũ nesa. Kajoni kũthingithya maembe, ambĩa mĩtambonĩ kabisa, asante sana. Mũndũ wĩ mũtoto na angĩ onthe ala meũmbĩa me mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Vijana, ũmũnthĩ twĩ na mũna wĩtawa Kĩsanũngũ, na nĩwe mwene ikundi ya Kĩsanũngũ Boys Band, etawa Spana, kana wendeew'a kana kara. Na ĩndĩ ngalĩko ya machine ya playout, ĩna Makulove mwene. Makulove no alea mũimwona. Asya mwamwona mũkatinda mũmũsumbũĩte. Ũndũ nĩmũmwĩsĩ, lakini ndenoneka suo, mũkamwona birthday yake. Makulove asya ũkamwona va, kana alũsinĩ yake nthĩnĩ wa Nĩneetĩkĩla. Ĩndĩ mũna ũla ũngamĩe ngalĩko ya director wakwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, etawa Jonathan. Asante sana Jonathan. Camera person wakwa etawa Kasanga. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa machine ya playout, ĩna mũna wĩtawa Brayo. Mwene, nthĩnĩ wa machine ya graphics na mũna wĩtawa Brayo. Asante sana nũndũ wa kwĩloela kĩlungu kya Kĩlĩlĩmbĩ. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩkwĩie tũkakomana vaa ya Mice Lodge, kĩlavu kĩla manakĩtaa Silver Springs, ngalĩko sya vaa ya Kibwezi. Nũkĩte ngalĩko ĩsu nũndũ wa November Babies All White Party. Twĩthĩane ngalĩko ĩsu nĩ na DJ Max. Na ĩndĩ kama kawaida, nasya nye ngwendete mũno. Na ĩndĩ ũũ nĩ nthĩnĩ wa Kwambata Kwambata, ũkamakwama na DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. President Benga Nation akwete yũmbe, Makato mwene na ikundi yake ya Wanadiambo. Kwoou mwĩthĩane nake ngalĩko ĩsu. Kwoou nĩasya bye bye na nĩmwendete sana. Mwah.